Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play The Walking Dead: A New Frontier uff Pälzisch. Ja, in der letschte Episode sin mer in die Haut vom Javier gschlüpft, der in der Zombie-Plage mit seiner ehemalige Schwägerin und mit deren Stiefkinner sozusage unterwegs is. Ja, mir sin hier uffm Schrottplatz gelandt und zuletzt hat er gesagt, der sieht vielversprechend aus. Mir suchen noch Benzin. Und los geht's. Gucke mer mol, was mer do abzapfe könne, ne? Bingo. Ja, laaft's? Sehr gut. Ich find das super, diese Konstruktion mit der Pumpe. Do könne mer net durch. Okay. Ja, bisher is die Stimmung ach ziemlich gut. Die Grafik is sehr cool, dodefür, dass es ach nach wie vor so leicht die Comic-Stil-Atmosphäre hat, find ich's trotzdem immer realistischer von Staffel zu Staffel. Während Staffel 1 da wirklich sehr, sehr nah am Comic-Stil war, war Staffel 2. Too risky to search up there. Doesn't look stable. Das stimmt. War Staffel 2 doch etwas besser von der Grafik her. Looks like there's more to see up here. Und Staffel 3 wirkt jetzt schon comic-realistisch irgendwie, ne? Was soll mer mache? Wir brauchen Zeug, wir brauchen en Überblick über das Ganze. Any luck? Gehn mer mol hoch. But not enough. Gabe? Hey, Gabe. Let's go take a look over there. Gabe, stay close to Javi. Das musst du net nochmol sage. Das reizt en wahrscheinlich nur noch mehr. Er hat ja wohl net so e gutes Verhältnis zu seiner Schwiegermutter. Stiefmutter, net Schwiegermutter. Awwer net so e gutes Verhältnis zu seiner Stiefmutter. Und ja. Hey, look. There's one they never took to pieces. Okay. Good catch. Ja, und den Klää musst du ach ermutige. Der fühlt sich eh schon e bissel ausgeschlosse und will für sich bleibe. Den muss mer mehr integriere, den Klenne. Ich bin awwer dafür, dass mer do erscht mol reigucken, net dass do nochmol Walker-Überraschung rauskummt. An 10 Krankenwagentüren. Shit, locked. Still might be gas in the tank, though. Okay. Ja, awwer net, dass mer böse Überraschung erleben, wenn mer dann wieder zurückkommen. Ich mag mich erscht nochmol hier in der Umgebung etwas umgucke. Shit. Genau deswege. Mit so'm Scheiß schon gerechnet hab. Hat der Sträflingsuniform a? Uah. Der hat, glaub ich, e Sträflingsuniform a. Looks like it came from in there. Gabe, stay close. Jetzt hab ich awwer das Benzin noch net abgezapft. Scheiße. Ich wollt halt äfach kä Überraschunge aus der Umgebung hawwe. Ah, Heisel. Okay. Gabe, lass mich durch. Gabe? Gabe, lass mich durch. Ich will do durch. Geh fort. Beweg dich, Kumpel. Fort, Sportsfreund. Ach Mist, ich wollt doch noch das Benzin aus dem Krankewache sauge und wollt jetzt äfach nur nochmol sicher gehe, dass uns kä böse Überraschunge in der Umgebung erwarten. Ransacked a long time ago. Okay. Ja, schä, awwer bevor ich do in die Wohnwagentür... Oh Mann, jetzt steht der Knabe do im Weg und der will net weg. Ja, jetzt geht er fort. Zum Verlassen, so. So, Stefu. Wehe, der steht jetzt wieder do davor wie so'n Ämer. Jetzt kann er net durch. Jetzt gibt's ja noch en Rauchfilter vorne dra. Ach so, ein Scheißdreck, Mist. Wenn ich durchgeh, gibt's en Rauchfilter. Mist, bewegen, Brett. Hab das Gefühl, dass ich mal wieder irgenden Quatsch mach. A hatch. Okay, jetzt will ich erscht mal gucke, ob ich do reikomm. Wahrscheinlich is verschlosse, sonst gäb's das ja wohl net, ne? Wegen mit dem Brett. Looks pretty run down. Okay. Dann gucke mer erscht mal nochmal so rei. Ob do Walker sin oder ähnliches. Okay, do is die Klappe. Might be able to get in through the hatch. Und dann werd's wohl net gehe, ne? Locked. Ja, okay. Dann hämmer alles, was mer wisse wollen. Awwer das mit dem Krankewache, das Das fuchst mich jetzt. Mann, das is gemein. Okay, dann kriech ich mol durch un ja. Gucke mer mol, ob mer do noch was abstaawe kenne. Öffnen. Okay, sieht doch ganz gut aus. Gabe, come check this out. Das scheinen Vorräte zu sein, ne? Not the cleanest place. Ja. Oh, no muertos at least. Keine Muertos, das find ich ach gut, keine Toten, ne? Just be careful. Kenne mer wieder rausgehe? Nee, mir kenne jetzt net rausgehe. Mist! Der Krankewache losst mich net in Ruh. Ah, Mann. Das hat mer devu, wenn es wieder so blindes Let's Play is. Un spreche mer mol mit dem Gabe. Wow, this place is decked out. Okay, findscht? Na dann. Do hämmer e Bett. Zwee Matratze. Mit em Schlofsack un em Kisse. That looks pretty comfortable. Ja, schon. And pretty gross. Für Postapokalypse-Verhältnisse is es schon relativ gemütlich. Are you kidding me? Lucky for you, they put enough preservatives in this stuff to last for centuries. There's enough food in here to keep us going for a long time. Na alla. Ah, okay. Die is ach do. Un die Kate is ach dabei. Oh, check it out. This is actual honest-to-God pudding. Seriously? And it's not just food. There's a mattress. There's blankets. Someone else's mattress. Someone else's blankets. We need to just take our gas and get on the road. Ich fühl mich hier ach net sicher. This place does have a funny feeling about it. And if muertos were to somehow surround us, Great. Now I'm officially creeped out. Ich find ach, mir sollten weiter. We bunk down, eat a real meal. It would be nice not to sleep in the van for a change. Ich deet sage, mir nemmen e paar Sache. If it's not here already, we should go and get ahead of it. Do muss ich ihr zustimme. The fence is reinforced. We'll be fine. Ich deet ihr zustimme. This. Why can't we just enjoy it? Javi? Ich deet Zeich nemme, deet Zeich mitnemme un dann weiter. Come on, you know it's not a big deal. We've got guns. We can protect ourselves. Nee, mein Lieber, du sitzt in der Falle hier. Wir müssen weiter. So much better after some real sleep. We're gonna get what we came for and get out of here. Richtig. Great. Another shitty cramped night in our shitty cramped van. Du bist aufgebrochen. Hooray. Come on. Let's at least grab the food. Ja, klar. Das deet ich ach mache. Ich deet das Zeich nemme un fort. Man muss in Bewegung bleibe. Hier bist eigesperrt uffm Schrottplatz. Is doch, nee. Geht net. Un man hat ja Verantwortung gegenüber de Kinner un kann net zu allem Ja un Amen sage, was die Kinner sagen. Thanks for that. Do hat se wirklich mol recht gehabt. Backing me up and all. How does it feel to be the bad guy this time? It must be a new sensation for you. Wir stecken gemeinsam da drin. No, oh boy, sleeping in the van again? All I'll say is you definitely owe me one. Yeah, well, you owe me like a dozen, so I'll just shave it off your tab. Hey, Kate, can you come help us with this? Das Grün bei der Aare wirkt immer wie Gelb, fand ich. Ach, en Schokoriegel. This way you can make up for being the bad guy. Thanks. Grab some gas. We need to head out soon. Ja. Ja, ach, die Fenster sehen net grad besonders gut aus, wie ich find. Net sehr sicher. Oh. What the fuck you think you're doing with our gas? Oh, oh, oh. Scheiße, ich hab's doch gewusst, dass sowas kummt. Speak up! I'm sorry, man. Look, it's just a can. We needed it really bad. I fucking knew it. There's more than just you out here. Er wird sich das merken. You ain't the loner type. I can tell. Ja. Du bist eher der Einzelgänger-Typ. They're out scouting around. But they'll be back soon. They're not gonna be too happy if they see you pointing a piece at me. Yeah, probably not. Then again, maybe they're already here, waiting to make an ambush. Fan out and look for the others. Lonnie, you're with me. Lonnie, das war doch der Typ mit de Pfeiler, mit dem Boge bei der Serie von The Walking Dead, bei der eklige Gruppe, wo der Daryl dabei war, bei de Claimers. You assholes in there! I got your boy! Der hieß ach Lonnie. You don't want him getting shot, you best come out there careful with your hands up. Alter, was en Rattetyp. First, you get ambushed by your own people, that shit's gonna make my day. Toller Typ. Open it real slowly. Kann ich den Typ agreife? Nee. Don't fuck around with me, boy. Is gut. Is gut. Ah, okay, die sin do unne. Vielleicht kenne se en jo überrasche oder so, ne? Ich mach se auf jeden Fall mal net auf die Falltür, auf die Klappe aufmerksam. Ja. Besser so. Looks like you and your friends had a real feast, huh? You can't just take what you like. I don't roll over like that. Look, we hardly took any. Really, someone must have been here before us. Look, I get it, all right? You're starving. Who the fuck is it? At the end of your rope, thought you hit pay dirt. Honest mistake. But I got this sneaky fucking feeling Muss dann das immer sei? You're full of shit. I ain't gonna let it be like the last time some assholes rolled on us. Keep an eye on this dickhead. I'm gonna grab some cuffs. You got it. Okay. Just chill, okay? Na prima. No need to make this any harder. Look, your buddy's not thinking straight. So let's talk, okay? You and me, we can get this sorted out. No, it's his call. Okay. Look, man, this doesn't have to go. Scheiße. What you got hiding under there, boy? Wir hatten ihn doch grad so weit, dass er wenigstens die Waffe senkt. If you know something, you better spill it. Greif nach dem You don't want me finding out for myself. Brecheisen. Da unten sind Streuner. Come on, man, what else? There are muertos down there. There were a bunch of them outside, too. Das klingt logisch, oder? Die Lüge. Well, then we better take care of that, shouldn't we? Und wenn er uffmacht, dann kennt man vielleicht uff de Schädel haue. Gibt's was uff de Wersching. Und jetzt? Ja, genau. Uff die Schniss. Guys, get the fuck in here! Scheiße. Uah. Holy shit! Oh oh. You have to pay for what you done here. Wait, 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 don't you... Scheiße. Trophäe erhalten in Kupfer. Unerwartete Gäste. Oh ja. Scheiße. So, wie is das jetzt ausgange? Okay, er is gefesselt. Und so en anderer Redneck newedra. What did you do with my family? Einfach so mal freundlich zu sein. Please, man. Just do us both a favor and pretend you're still asleep. I Okay. wouldn't start talking if I were you. You're lucky we do things a certain way. I'm already tempted to put a bullet in your brain for what you did to Lonnie back there. If we start talking, I'm gonna get angry. You have to go back. My family's back there. Hey, you gotta listen to me. There's a herd coming. A massive one. And we... Yeah, and that's why we're driving away from it. Okay. Please, just stop, all right? You don't want me riled up, kid. Not another word, or God help me, I'll put you to sleep myself. We still got a haul ahead of us, and I'm not about to listen to you. What the hell? Oh. Stop! Stop! Ah, shit! No, no, no! Wow. Scheiße. Mit so em Mad Max-Style Truck. Ja, nimm die Waffe, nimm die Waffe, nimm die Waffe, nimm die Waffe. Nimm se. Okay. Hey! Oh, der gibt seine Freunde Bescheid. Scheiße, der gibt seine Freunde hundertprozentig Bescheid. Weg. So, es tut mer leed. Tut mer echt leed, aber der wird seine Kumpels Bescheid gewwe. Dann sind die im Bilde. Fuck. Na toll. Yeah. All right. That's good. Just keep looking forward. Nee. Nee. Das is se doch, oder? Please. I need help. Das is doch net. Not what it looks like to me. Looks like you can Sie wird sich das merken. Handle yourself just fine. Clementine. That's not what I meant. Clementine. Boah, sieht die erwachse aus. Okay. Now don't do anything stupid. 'Cause I'll shoot a lot quicker than you did. Und sieht ziemlich hart aus. Und extrem tough. You're a kid. Es sieht aus, als wär se 17-Jährige komprimiert in dem Körper von einer 13, müsst se jetzt sei. Wait, did you do that? With the tree? Sie müsste jetzt 13 Jahre alt sei. I was trying to stop the truck. Sieht aus wie e 18-Jährige im Körper von einer, oder in Größe von einer 13-Jährige. Boah. Warum brauchst du den Truck? What do you need the truck for? To drive. Put your hands up and close your eyes. Look, I'm the victim here. We're all victims. Oh, so it's okay for you to rob me? This is payment for saving you. Schließ von meiner Nichte. Hey, that's for my niece. She loves chocolate more than anything. I promised it to her. Sie wird sich das merken. Please. Oh. Okay, sie is noch en anständiger Mensch. Keep your eyes closed and count to 100 before you go. Wait, just my family. I need to get back to them. We were attacked, and I don't. Look, I just need to know where I am. We were driving down the 522, and that's when we found the junkyard. They're still there. I need to get back to them. Okay. I know where that is. You said you were driving? In our van, yeah. I'll take you to the junkyard if you let me have your van. Oh. I get you there in one piece, then I drive away. Na gut, das is Clementine, der kann ich nix abschlache. Yeah, absolutely. You got a deal. Good. Let's go. Clementine kann ich einfach nix abschlache. Ich bin einfach nur scheißfroh, dass se wieder im Spiel is. I don't know you. I don't trust you. And I'm not taking any chances. So it's safer for both of us if you're tied up. Ich gebe dir nicht die Schuld. Look, I get it. You're being cautious. Glad we understand each other. Sie wird sich das merken. The name's Javier, by the way. People call me Javi. Clementine. Oh. Danke. Schön, dich kennenzulernen. Danke, dass du mich nicht erschossen hast. Thanks for not killing me, Clementine. Don't thank me yet. Da is auch wieder die Musik, die Clementine und Lee Musik. Ah, ich free mich einfach nur, dass er jetzt wieder im Spiel is. Ich mag den Charakter ja total gern. Trophäe erhalten in Kupfer unter ihrer Leitung. Die Waff sieht ja auch ganz schön abgefuckt aus. Oh, das sieht e bissel aus wie sein Vater. Ah, immer noch der Chain-Trick. You're good at that. Sehr cool. Immer noch der Trick von der Jane, dass man zuerst auf die Knie geht. Look, you don't wanna talk? Fine. But how about you give me that gun back so I can at least defend myself? For all I know, you'd turn around and use it on me. Wir können einander helfen. You give me a weapon, we can protect each other. I give you a weapon, I can't take my eyes off you. At least this way I know what I'm up against. Is auch arg misstrauisch worre, die Clementine. Ich bin immer auf die Hintergrundgeschichte gespannt. The herd caught up with us. Was er so erlebt hat in denne zwee Johr. Ja, da is schon die Herde. Aber sie scheint sich allee durchzuboxe, ohne. Walkers. Ja, besser. What do you call the ones that run? They're all fucking walkers, okay? Look, I'm not used to being around other people. Der AJ is aber net bei ihr. Das beunruhigt mich irgendwie. Not for a while, anyway. Das klingt einsam. Usually, it's just me on my own. Sounds kinda lonely if you ask me. Well, I didn't ask you. And anyway, I prefer it like that. Oh. Is zu einer harte Einzelgängerin worre. Das tut mir irgendwie leed für sie. So, who's at this junkyard? My brother's kids. And his wife. It's impressive, surviving this long. Not sure how you did it. Just keeping everyone together like that. Wir helfen einander. Well, I didn't do it alone. Well, Kate helped. She did most of the work, actually. Sounds nice, having a partner. It is. Clementine wird sich das merken. How about you? You must have been pretty young when this shit started. I was. But some people looked out for me, too. What happened to them? Same thing that happens to everyone. Oh. Schade. Shit. We can't stay here. Das klingt wohl auch eher. There's a town up ahead. We can stay there until the herd passes. Klingt auch eher, als wär de Kenny tot. Otherwise, we're walker food. Can you do that? Geh du voraus. Fine. Whatever you say. Thank you. Ach, die is immer noch lieb. Don't make me regret this. Sie is echt immer noch lieb. Come on. Obwohl se hart is und hart sei muss, um zu überlebe, is se trotzdem immer noch e Liebi. There! Oh, Scheiße. Get to the gate! Just keep going! Whoa. Open up! Shit! Hey! Open up! Hoppla! I can't open the gate till you clear them out. Can't risk it. Na, der sieht immer cool aus. De Wikinger. So, immer noch mit R2, okay. Ah, okay, do watschelt noch einer, na? So. Oh, Scheiße. Bullets won't fire. Oh, schlachen, schießen, tot. Get your ass inside! Come on, now! Jawohl, freundlicher Wikinger. Wow. God effing damn it, Francine. One of these days, those doors are gonna close and your ass will be on the other side. Yeah, and when that day comes, Tripp, I promise I'll eat you first. Sieht net aus wie en Tripp. Clementine, right? Eher wie en Eric. You staying a while this time? No. Once the walkers pass, I'm taking this guy to a junkyard off the highway. My family might be trapped there, hiding from some very bad dudes. Well, shit. I'm truly sorry to hear that. This herd rolled in pretty quick. We're hoping it's gone just as fast. Das is aber ach, Just keep your heads down and steer clear of trouble. Is aber ach e Gemeinschaft hier in der unmittelbaren Nähe. There's too much going on outside the walls tonight. We'll be cool. Just need a place to ride out the herd, that's all. All right. I'm gonna hold you to that. Okay. And I wouldn't recommend changing your mind. If you wanna hang on to all your teeth, that is. Now head on in. I got shit to do. Okay. Well, welcome to Prescott. Prescott. Okay, cool. Das is e Siedlung hier. Sehr geil. It's a pretty cool place, actually. Okay. Built from an old airstrip, I guess. Ah. The people, on the other hand, they're not my favorite. Oh. Oh je. Usually I'm in and out as quick as I can manage. Not exactly an option this time, though. Hey, what's the problem? You have some sort of history here that I should know about? Not really. I know what people are capable of. Hey, Javi. What's up? Zwee Tore hän se. My family. They're still out there. If you guys made it this long, I'm sure you know They'll know what to do. Ich find's auch net, dass sie ihn zu beruhige versucht. Let's go. This way. I gotta see a guy about some bullets. Oh ja. Ja, das hätt ach das Lewe gekoscht. Das hätt ach das Lewe koschte könne, der Scheiß. Jeez. I haven't been in a place like this since, well, you know. It's just like the old days. Listen, I gotta take care of something. Hang tight. Well, wait, wait. Okay. What should I do? I don't know. Why don't you make some friends? Ach, die is toll. Und is wahrscheinlich hier in der Stadt auch etwas bekannt. Das find ich ja richtig cool, dass die Clementine so e Wanderin worre is, die dort zwische de einzelne postapokalyptische Siedlunge durchmarschiert. Das is richtig cool. Und die Siedlung Prescott gucke mer uns in der nächste Episode a von Let's Play The Walking Dead: A New Frontier uff Pälzisch. Also bis morje dann, ihr liebe Leit. Eiern Yankee.